Хакас культуразының кӱнін иртірерге чарадығ тиктең не алылбаан. 16-ҷы профессиональный училищеде Таштып паза Хонҷых, Асхыс аймахтарынаң килген оол-хыстар ӱгренчелер. Хайзы чииттер кибірлерге тудынча, хайзылары даа оларға ойын чіли хайча. Пайғазыңа чаламалар палғирға прайзы на чапсых. Анда уғаа тирең сағыс. Ол ойын нимес ол. Ол хайди чуртасха киріл парған ол кибір. Аны саба итіпсең, ол кізілерге хомай полар. Аннаңар аны иртірерге надо, хайди иділчеткен ме, идӧк иртірерге надо. Чаламалар палғаан соонаң оол-хыстар хазыңны ӱс хати кӱн чолынҷа ибірчелер. Полғаны ла позына хайдағ-да пӧгін турғысча, аның толпарарына ізенче. Ну, мағат ӱгренерге, ана ӱгреністі тоозып аларға, армия пар килерге, армия соонаң ана тоғысха кіріп аларға. Аның соонаң ещё кӧрінер анда. Хакастарның хонҷых чуртапчатхан чоннарнаң тиңнестірзе, уғаа сіліг паза пай кип-азах. Амғы устар прай чазанҷыхтарны ӧнетін чииттерге килістіре тікчелер. Анзы уғаа орта кирек. Чуртас пір орында турбинча. Хызыҷахтар кибірлерге тӧстеніп тігілген кӧгенектерні кизіп, сомға суурынчалар. Чииттер ідӧк талғаннаңар кӧп чапсых ниме піліп алғаннар. Олар аның хайди иділчеткенін, хазыхха хайдағ туза ағылчатханын хынып искеннер. Пірее чииттер пу тамахты пӱӱн кӧріп амзапчалар. А хайзыларына ол кічігдең ала таныс. Іҷем, абам, улуғ абам итчелер талғаннар. Мин позым дее хынчам идӧк талған. И чіпчем мин талғанды. Сӱтімең сағыр салбинчам. Пурунғы тустарда хойлар паза інектер хадарчатхан кізілер уғаа хынығ ойын тобит сағын тап алғаннар. Ундудылып париған ойын амды чуртаста пазох орных парды. Чыл сай Тун пайрамда республика синінде марығлар иртірілче. Чииттер чыылысса, хайди даа кӱс сынасчалар. Кӱрестең пасха ағас тартысчалар. Мында холазахта кӱс пар кізі утча. Хакас культуразының кӱнінде прай тоғыс ачых тоғынған. Полғаны ла хайдағ-да ниме чарыдылған. Пазағы чылда 16-ҷы профессиональный училищенің устағ-пастаа пасха даа чоннар культуразының кӱннерін иртірерге пӧгін тутча.